M'banja mukakhala chikondi, chimwemwe komanso kulolerana pakati pa wina ndi mnzake limakhala banja labwino kwambiri. Godfrey Clayton, mzanga wakukakamasi, anandiuzapo mawu akuti happy wife, happy life. Koma kodi izi ndi zoona? Rebecca ndi Lai atachita reconcile anakhala moyo wabwino kwambiri, zimene zinampangisa Rebecca kuyankhula mawu ngati awa. Mafuni ya milini wa mnanga. Yeah. Banjes. Ai masiwa ndiona kuti mwasinta nditu mwasinta. Hawa. Mwayizo yonji zinalizoswaluka lepati. Mwana vanovundi ai mwayiza bwino. Ndakuza ndiri kubisinta ari baja. Abandi ndakhuluvirirani. Yeah, okay. Njena kauli yonji mabanjamu akazifemoza amuna tumira zisinta nkumasintadi kweziziri zabwino. Ina osama banga lijumazumo zamasinta aso. Serious? Yeah. Smaili sasa peni mabize rubasi. Mabize basa hadi fulagi no azimai madiga janchani. Mai. Sasa ni mabanga no azimeza. Kwa ngezi msusangalasa. Mbili. Tikari kubanga be. Oh. Yeah. Basi mkati ngai. Okay, bupo. Sure. Mwina ino ndine tikhonza kukhala ndi funso lakuti kodi zimavuta kwenikweni m'mabanja kuti anthu afike pololerana wina aliyense ndi kusiya chinthu chimodzi chimene mnzake chimamubowa ndi chani? Funso ndi lakuti kodi Lai asinthadi mu zenizeni? Getting Okay. Yeah. Bobo. Masuwa ndi masuwa rubanji. Sadi kuswa kwambiri dugo marasi. Uswa be zinto zinazi. Wankala busy basi kuchito janchani kumaso ibadiza zomo zibajitika kunyumba kuzimo basa busy ne ndini la wile kube kumango ndi bowa basi ne wati koke nchito siana zeba ncho. Maka busy. Ne udabo basi wano ziboneka ngati kuti sumafoni bafubi ndene udaba kuti zukhaso bwanjiso. Aya osodandaula navyo koma. Kabela mwina amaya kunyumba anavuta nakanga. Ndanga butero bakati ngati sema nkwana fo. Ndimona ngati choncho lankhona ambapo usandi yakafoni wewe. Aya ngani mwenda kuti makhala busy kwambiri osabale kabela bakati osakuya nkafoni. Mbe ndima yulo ngoda ndiyankha bafuta mali za izizi. Koma dili muzi. Okay kile. Nilongona ngati kuti siri mozi ndeni mafuna ningufusa kuti koma lili mozi kabena ayi. Osadiyankha warase. Mistake inasomenya chitike kwatu singakukhuzewe. Maso ndio hiyo jayo ndio ndinatosiyana. Yeah. Ajaro badero rumuna sobusi sibaso mwana ndiniyo sa. Ukana soma ndizo kwa kudipozira bwa. Okay, nabese yokuja. Abande mwaita mixa aba makwanze kuda abaliziba kulancha se. Basa bakulancha usabireko. Tizongojeza ile. Tizongojeza basi. Nkwana nobwese ayokuja. Abandu waita rwase. Yase. Rwase osadandaula sombe. Simadandaula. Ndiye dandaula soziyani sibamini boso. Madala so mudaboda. Ndiye boso zini basanka. Ndima bula kitu zabize kuti muri muzago mva kuti muntu yadwa moya kunkuno. Kana gaine. Mixima kuganiza kwambiri. Ndezo mwa bangaso uyuyu. Abe aditana ulita ngora. Chibwenzi cha Lai ndi Triza sichinathe. Anthuwa ankapezeka kuti akuzembera nabe. Mwina vuto ndi Lai
mwina vuto ndi Triza kapena mwina pali vuto lina lake limene Rai samamasuka kumuza Rebecca kuti akonze. Koma chodziwika bwino ndi chakuti ubwenzi wawo akuzemberanabe sanasiye. Koma mwina nkhani ndi kumakhala kuti zimene iyeyo akuchitazi ndi zinthu zokuti zili mu mtima mwake. Mwankumbukira Bena uja nzake wa Triza, nayenso ndi mmodzi mwa anthu amene amakhala kugomeredwa ndi anthu osiyanasiyana komanso anthu ochuluka. Mmodzi mwa anthu amene amamfuna msungwana ameneyi ndi uja mvundula madzi amene tinamona mu episode yachiwiri amene dzina lake ndi Chimwemwe. Tatiyeni timvere kuti atakumana Benedetta ndi Chimwemwe anakambirana mawu otani. Bena. Asio namba kuzimvaru. Simo kumva. Hey man. Umazivandija. Anga ni muni gaya. Yeah, umazivandija. Mixi kumene lambira kuita nani kuyokera kujako mpaka na ilo mangu dusa baba usanga. Usuka nengo yakho mo mandifunyacho. Then kana kuya mtosa we usana ine. Muntu naruwenda. Pali zinthu zina mafunika mumvane mutaima. Sono ni muntu mangoenda kuyokera kujako sipa mangu kuita nani. Ndera ti. Kendera kupima kupoetera ni rase. Ambe. Kumari dereka bari. Ineyo? Yeah. Ineyo? Yeah. Unauza unichani. Kweni. Nota. Unaza mfusa Triza ukhala nzanga. Kukanya ninaso damage ambiri kwa ujeni kwa muna kwa ujeni kwa kazi wake walai. Kodo ufuna shani. Sina fusira shani. Kodo ufuna shani wewe. Triza sina fusira. Anadifuna kuzi. Kucheza kwa Triza ndi Bena kunali kucheza kwa anthu amene amamasukirana komanso makhuluku amene zawo ndi zimozi. Sera imani. Jani. Imani mara zoli imani. Ndimvane zijani. Zapo. Po. Zitega. Basiba no musowa. Sindi kusondirivo. Mandeli umabona ni kusowa. Babura kusondirivo muzimo muno wambiri. Muzimo muno yini basima funa suri mu zilendera ya. Nzika kwendera ngati ndo endani. Basi uri rinje zanga zizaro. Zinzake? Mix bana izintu zona uri rimvane dem mu maswaso masiwa. Ndinatengedwa kale. Ndi chibwezi. Mano ukuzo usiyanisa indi ali sebona bamatoka ura ndi chibwezi. Zimafunika muntu ngura ngosiyanisa. Ndi chibwezi natengedwa olongana kakutolo sinatengedwe. Aisezena kuti nenkana kulula wiwale zimene zwa. Mabuloro makonda kuli mali mbala ndanthu na ura ndazika zawo mango ziraisa nthawi. Sine sita kuzise. Mmene ukona kuti ndikuziraisa nthawi. Uganiza kuti iyo janga nsinkazi wake ujabasa kalimbane ndi. Ula samusiye kupambene sindikufuna bwana ndinipeze vina mpaka na iweyo. Sozo chira. Umanthawe muza ikaweza kwa muzarifu. Nthawe yake ndiyo lazipira nuko. Bulo mumali mbala ndaba banja kumabe muzarifuna. Olo. Masoro ngati na kusanzo panda nchiro za mbuyo magari. Amene ndi mafuna ndi wewe umamixi. Ine ndakana. Mugana chifukwa chani. Kodi iwe maziva zichani? Osali kuzimba. Umaziva kuchani? Kuchuka, kukongola kutani? Yini yonse jabu. Onsewo amene omwe utize mwe kumosati ineyo. Nizopepera za usiru ndi madana nazo. Kapezi mkazi ukuti angakuthandiza koma ineyo yeso silevo yako. Sinaimbikana ndamuna ngati. Sinaimbikana ndamuna ngati. Munthandiza chani? Chenji bwino munima muna nyawo. Ndi mamuna mina mandisamala so kati mundichani munthandiza mundichani. Mundichani ni. Mungandipase chani mukuzwa kuti mazwa binomamba manguzwa kumene kuti sopo uyu ndo sambira uyu ndo chapira manguzwa kumene ndo mungandipange chani ni mukuzwa chani. Zonse zilibe ntchito kaya ndo chapira nanguzwa kumene ndanguzwa kumene komano ndi kina chili chonse chodi. Okay. Ineyo iwe silevo yanga. Ukapeze malevu akuti uzikapanga nozimezi yeso ndi malevu anga. Levo yako modani. Songathandize zofuna zanga songazithandize ndipo songakwanise wewe songathekutsa kulisa mandene sizingatheke bene chiji chonse ndikhuza kukwanisa mayanzi nyamuka uzipita ayi sindinganyamuka nyamuka mexiko ndivuta kunyamuka nyamuka ndio muntu oneka bolo. Okay, ziko mundathokoza potewa koma ineyo ndakana mukuzuza mtima wathu ndakana songandithandize wewe ndichani kapena ukamafusira sikana
Ndipo ulokulula yazati iweyo akulapo chanini. Ondi chanini. Todunga msamale Nkazi. Mukhoze kumaya nkhula choncho bwe mene mungathele komalo muziwe kuti cha siku ndi limodzi muzalifuna kama ndi akili muni ndithako zopanda njiro. Takulacha. Ayi. Kodi mangufuna basi wina se basi muzi muno basi upange nayo chibwezi. Omwe odu chiza mfakula na kuyenka chunga koma ineyo aina. Usadali nipange nayo chibwezi maya. Koma mafusa kudutana naye. Upange nayo. Chiza ndimango mwesa munthu amene ndimafuna ndiwe. Ayi kwesa kwacha. Ayi nthakula nakulo. Ndikafuse chiza kali ndithako kamene kacha. Kali womafuna thako. Akadzonso amene mafusewe. Atembenuke ndani. Zopepera zosini nyamuka uzipita. Kuyambira usazani yankhulise swamva. Najaira kukhala singo. Nthawi ina yake tili kuphiri ku CCAP Hut. Mkulu wina wake anazandiuzapo mawu okuti kambuko akanyowa amaoneka ngati mphaka, koma ndikhulupirira kuti ndili mwana wang'ono kuti ndikamvesese mawu amenewo. Chifanyani mafuna uzungulizize eneyo. Mafuna uzungulizize chifanyani. Muduze, mwabwira naso ntiriza? Wabwira naso ntiriza? Kusayanka kuonesha zoja? Iwe lero yankula, sifuna kundiyanka? Sifuna kundiyanka? Izi ndijani izi? Mesa nditiriza uyu? Mankwa nguliyana? Ukana chana baba, suku yankulabe? Sifuna kundizochilunga mweri? Okay. Do nakishone mwe nipange. Wamva limene jandikale. Ukanamiza eneyo kuti chibwezi chinatha mwakuti zambiri mbiri. Ukanamiza eneyo? Ili miziwa mkonda trize si choncho. Ndeno ababa unyamula katundu wako. Upite kwa trize mweyo. Ababa zikuonesa kuti mwankonda trize. Ngakha kuti mwati konda eneyo. Bwezi trize ndipo mtaleka na kale. Si choncho. Suku yankha ili. Do na mosovera zimenezi. Kuyankhula mawu pang'ono sikutanthauza kuti munthu ndiwe wofoka mphamvu. Kuyankhula mawu pang'ono ngakhale utapsa mtima kwambiri kumaonesa nzeru komanso maturity imene ili mwa iwe. Mwina atiyankhule kuti chimene chimafuna amuna sichimadziwika kwenikweni, koma kodi izi ndi zoona. Nthawi zambiri khalidwe limene limaoneka loyipa, nthawi zambiri khalidwe limene timachita kudziwira kuti ilili silabwino, limapezeka kuti pang'ono tikumuchita nawo annoy munthu amene samayenereka kulandira zinthu zoyipa zimene tikumupangira. Nthawi zambiri timapezeka kuti tikupanga zinthu zimene zimakhala zikuononga banja lathu, koma nthawi zambiri chinthu chopweteka chimene chimachitika ndi chakuti timachita izi kwa anthu achete. Timachita izi kwa anthu amene sankaneka kuzilandira zinthuzi. Zilibe ntchito kuti amene akuzichita ndi wamuna aka amene akuzichita ndi wamkazi, koma chinthu cholakwika ndi chinthu cholakwika basi. Mutakhala kuti mwafunsidwa kuti kodi chimene chingasinthe mwamuna ndi chani, khalidwe, mapemphero kapena malangizo, yankho likhonza kukuvutani chifukwa aliyense akapsa mtima amachita zinthu zimene mwinanso sakanaziganizira. Hi guys, zina langa ndine Rebecca. Zikomo kwambiri chifukwa mnali pamene pokuona episode yathu ya siku la lero. Tikupemphani so wiki ya mama mudzakhaleso pamene tikutulutsa episode ina. Yeah!